Estamos acá en el spot junto al Team Big Mama. Vamos con los primeros lances, esperar tener una linda jornada. Vamos con la fe. Las últimas dos jornadas han estado bastante malas. No tuvimos pique, tampoco captura. Esperar que hoy día sea diferente. Hoy día andamos con un equipo más ligero. Caña Dan, la Nano Select Pro de 2050, 270, 2,70 m, carrete Shimano Sedona 4000 con un multi 0.18. Comenzamos con señuelos floating, trabajando los señuelos del amigo Penguin Store, el modelo Hiromi. Es un señuelo que acá en la zona ha resultado bastante letal. Ha permitido generar capturas bien bonitas, tanto de corvinas como lenguado. Principalmente es un señuelo que acá en la sexta región potencia mucho el lenguado. Estamos en plena alta, así que hay que estar con bastante cuidado. Por ese lado mi papá. Señuelo Hiromi 110 floating de Penguin Store. Probando ahora Surinoya lenguado, un 140S. A ver cómo nos va. Igual el agua está media turbia. Nos cambiamos de spot con los amigos, así que a probar en este sector.
A ver si tenemos capturas principalmente. Como habíamos dicho, la última jornada han estado bastante malas. Esperar que este sector nos dé buenos reportes. Acá en el nuevo spot. Dándole. Ahora estoy con un flat minnow. Vamos probando diferentes tipos de señuelos a ver si podemos tentar algo. Pocha Yuyo. Pocha Yuyo. Acá tenemos a nuestro compañero Carlos. Buena, mi toro. Que tuvo... Vamos recogiendo nosotros. Póngale. Déjela correr. ¿Voy solo? Patrón, ¿qué patrón usaste? Déjale. Está bien ahí. No, róbalo. Róbalo. ¡Oh, qué bonito, güey! Tranquilo, malo. Yo lo saco. Cómala. Recorriendo. Acá descansando un rato con el team. Vamos con estos jigs.
que... Tenemos captura del amigo Víctor. Un lengüeíto. Ahí. Evolución, Víctor. Evolución muy chiquitito. Ahí salió. ¿Acá? ¿Acá? Captura de mi viejo. Atrás también lengüeito chiquitito. No, chiquitito. De evolución nomás. De evolución son muy chiquititos. Pequeño lengüeito para su devolución. Míralo ahí nomás. Estamos en los últimos lances y vamos a dar por finalizada esta jornada de pesca junto al Team Big Mama. Hubieron algunas capturas del registro. No todo el team sacó, pero varios integrantes fueron a sacar una pieza. Así que los dejamos invitados para un próximo video. No olviden suscribirse y darle me gusta a esta publicación. Muchísimas gracias, amigos, y será hasta la próxima.